tervist, hulmikud, ulmesõbrad ja muud loomad. Jätkame marsi äratamist. Esimeses sõna ma tahan kohe proovida, kas ma saan minna siit kaugele. Ei saa. Okei, nii vaatame, kas me võime siia sisse ronima. Aa, ma tean küll, mis siin tuleb. Siin tuleb jälle üks uue taseme nagu keerukus juurde kogu meie sellele ökosüsteemi värgile. Nii, lähme siit sisse, sest kui vaja on, siis me saame nüüd ju kaardi kaudu kiirelt liikuda. Ja mis saab meil olla selle vastu, kui mängend ise salvestab? Nii, vaatame esimese asjana viskame ühe selle siia. No, kas see on piisab? Yes! Piisab. Aga mul on muidugi praegu tasku komposti täis. Seda tulu ei ole, et ma saaksin... Oh jee! Me jõudsime siia. Järgneme neile. Jaa, see siin on see. See koht. Ai, raiskad teevad haiget mulle, seda ma ei mäletanud. Kõtt. Nii, seal oli mingi avaus, aga seda mul praegu... Kurad küll! Pätid! Nii, aga nüüd, kuni meil ei ole siin... Kuni meil ei ole siin tohutult biomassi, siis ma saan mandavoskat kasvata. Ja kuna siin on konkurents nende seemnete peale, siis ma pean kureerima üsna täpselt, kes kuhu läheb ja mida teeb vist. Aha, okei. Nii, siia ma veel ei taha minna. Aga tagasi. Siin neid erineva keerukusastmega asju tuleb nüüd peale päris suures koguses korraga. Noh, kus
ma olen? Ah, okei. Nii, ja nüüd hakkame teid poisid ajama siia lõksu. Jäävad ka sinna lõksu kinni, nagu õigetel tingimustel. Nii, võtame selle ära. Opa! Transmission newly of Octo Hardware. I have located its origins on the map. This area appears to be hot. We noticed an unusual reading when we landed, a heat plume. If magma still flows in left cavern, that would explain why it is much warmer than the planetary surface. Vaatama, kas siin on ka mingisugune nodi. Jaa, palun. Nii, nüüd mul on taskud sitta täis. Nüüd ma võin minna järgmisele tegudele. One we have not seen before. It appears to be destroyed. Yes, you have correctly assumed that this is a large object. It is 35.92% likely that this is a deceased megazoa. Likelihood is low because genetic material differs. Genetic material is a 3.02% mismatch for patterns established by all other life forms of Mars. Strange. Clearly its origins must be here. For some reason, it is genetically unique. I hope to find a living example for study. Midagi kasvama ei pane, sest ma näen, et siin oleks nüüd tarvis natukene väitada. Opa! Ja järgneme seemnele. Meile kirjutatakse.
siia natukene kaost. Ja siis ma vaatan, et meil kapsas on elendama hakanud, et selles mõttes see, mis peab, kohususe program on täidetud. Nii et kõik muu, mis ma siia kasvama panen, see nagu on juba nagu selline, et tore on. Oi! Kiilusin kinni. Another large structure, one we have not. Okay. Yes. Yeah. Yeah. You have correctly. Yeah. It's 95% likely that genetic material is strange. Clearly, its origins must be here. For some reason, it is genetically unique. I hope to find a living example for study. Okay. Sealt läheb edasi. Põhjus, miks ma kogu seda väetist nii olema korjan, on see, et mitte nüüd mängu selles staadiumis, aga siis juba nagu järgmises juba rohkem nagu aigurat rohkem nagu lõppmängu staadiumis, et siis ma üritan igasse kambrisse maksimum selle biomassi tekitada. See on ühe missiooni jaoks nagu oluline. Nii, kui ma nüüd õieti mäletan, siis ma ei saa vist üle viie ei saa kanda, nii et kasutame ära, kuni veel saab. Joink. Nii. Ja nüüd vaatame suutkaarti, kus meie oleme siin. Signaal tuleb siit. Ahaa. Aga läheme korraks sinna. Ups! Thank you.
Ai! Ait! Oot, aga kas ma siit altpoolt kuskilt ei pääsegi välja või? See kaart ei näita mulle täpselt, kus ma olen, vaid ainult piirkonna täpsusega. Nii, ronime siia... Ei, vaata enne kui me siia ronime, enne võiks tervise korda teha. Ülesanne aktiveerub selles koopas, siis ma nagu oletan, et see fossiil, mida me otsime, et see peaks vist ka siis selles koopas olema. Ei, seda me ei taha. Teil ei ole mõte palju neda, sellepärast, et praegu teil nii biomass on nii täis, et teist ei tule midagi. Jah, seda nad teevad, nad lähevad sinna happe sisse raisad. Nii, näita kaarti. Ei. Käime igaks juks kogu selle koopa nagu uuesti läbi. Tervistumist on tarvis. Nii, see on nüüd see, kus me tulime. Sinna ma ei lähe. Siin nende hilise mängu nagu hilisema keskosa kaartidega on see häda, et paljudel nendel koobastel on mitu sissepääsu ja siis mingil hetkel nagu selline intuitiivne see tunnetus kaob ära, et kus sa juba oled ja kui kaugele sa oled roninud ja edasi. Mis surgas see siin oli?
Ei, ära mine. Nii, siit läks sisse tagasi, aga... Siin oli veel mingisugune pääs. Ei olnud, okei. Okay. Nii, siit me saame nõksukese alla poole. Kas me saame veel nõksukese alla poole? Tundub, et vist mitte. Väga hea, mine sinna. Joink. Nii, ja siin... Siin me saime info, et on signaal. Väga tore, aga kus on fossiil? Ja, ma tean, te ei taha, et ma siin olen, aga ma tahan teada, kas siit läheb kuhugi edasi tee. Äitid. Okei, okay, ja uurime siis seda järgmist väljapääsu. Ja hetkel veel maksimaalsed istutustööd ei tee. On nüüd oht. Oht, et kui väga ette ei vaata, et siis võivad mõnda puskad välja surra. Üritame neid toita.